Já, komið sæl, kæru fundagestir, fulltrúa Brakkasamtakanna og Krabbameinsfélags Íslands. Það mér sönn ánægja að vera með ykkur hér í upphafi þessa glæsilegu málþings og ég vil byrja á því að þakka Brakkasamtökunum fyrir það mikilvæga starf sem þið hafið unnið í þágu fólks sem lifir með arfgenga áhættu á brjóstakrabbameinum og fleiri krabbameinum. Þið hafa verið óþreytandi málsvari sjúklinga, fjölskyldna og aðstandenda. Ykkar framlag hefur haft sjáanleg áhrif á umræðu erfðabreytingar og aukna áhættu á sjúkdómum vegna þeirra í samfélaginu. Ég vil sömuleiðis þakka samtökunum fyrir góð viðkynni og samstarf þar sem af minni ráðherratíð. Í þessu samhengi líka starf Krabbameinsfélags Íslands lykilstoð. Félagið hefur í áratugi unnið ómetanlegt starf við fræðslu, forvarnir og ráðgjöf og stuðningi við sjúklinga, fjölskyldu þeirra og arfbera í áhættuhópum. Starfsemi félagsins hefur verið drifkraftur í vitundarvakningu mikilvægi forvarna, skimunar og snemmgreiningar. Við vitum að einstaklingar sem bera BRCA 1 og BRCA 2 stökkbreytingar þurfa sérstaka nálgun og við höfum aldeilis fengið hér tvær góðar dæmisögur það. Og samtökin hafa bent á að núverandi umgjörð þjónustunnar ekki nægilega samfelld og að fylgni milli ólíkra þátta í eftirliti þurfi að vera sterkari. Þetta áskorun sem að heilbrigðiskerfið þarf og verður að takast á við í samstarfi auðvitað við notendur þjónustunnar. Við stöndum á tímamótum þar sem framþróun í greiningu og meðferð mun gera okkur kleift að þróa einstaklingsmiðaðar og við kallum það einstaklingssniðnar forvarnir og meðferð. Og í júlí síðastliðnum þá skilaði starfshópur til mín skýrslu þetta. Þar meðal annars horft til þeirra vinnu sem hefur verið unnin í tengslu við BRCA 1 og BRCA 2 stökkbreytingarnar. Verkefnið í framhaldinu af þessari skýrslu svona heilt yfir tvíþætt. Það annars vegar að byggja upp heildstætt gagnasafn sem verður með ópersónugreinanlegum upplýsingum margs konar þætti, erfðaupplýsingar og við búum svo vel að vera mest raðgreinda þjóð í heiminum en líka aðra mælingar og nú mikið talað próteinmælingar, síðan líka lifnaðarhætti og margt fleira. Og það mun þá hjálpa til vonandi í náinni framtíð að tryggja að hver og einn fái þjónustu sem honum hentar best og að komið verði í óþarfa inngrip og komið verði í veg fyrir óþarfa inngrip og óþarfa aukaverkanir því við vitum að sum lyf henta ekki ákveðnum einstaklingum til dæmis og þetta mun líka skapa nýja þekkingu bara á sjúkdómum og þróun þeirra og á forvörnum. Hinn hlutin svo meira sem snýr að einstökum sjúklingum og það að koma á fót miðstöð þar sem haldið utan fólk með ákveðnar erfðabreytingar, þar sem meðferð snemma skiptir máli. Og við vitum eftir rannsóknir íslenskrar erfðagreiningar að 4% Íslendinga með stökkbreytingar þar sem skiptir máli að vita og gera eitthvað snemma. Og slíka miðstöð þarf þetta að byggja upp og það hafa verið valdir 5 sjúkdómar til að byrja með á næstu 2 árum og þar á meðal BRCA. Og til að vinna þessum málum brautagengi þá mun ég leggja fram þingsályktun sem skapar þá umræðu á þinginu og vonandi í samfélaginu og ef samþykkt verður stefna okkar í þessum málum. Og mér finnst mikilvægt að það fari fram umræða þetta í þinginu því að það svo margt nýtt til að takast á við. Og næsta verk líka þá að stofna sérfræðingaráð sem mun draga vagninn og það gríðarleg vinna líka framundan
sem snýr að ýmsum lagalegum og siðfræðilegum álitaefnum. Þá þurfum við auðvitað að fjármagna verkefnið en það mun reynast dýrt í byrjun en vonandi spara þegar framlíða stundir. Og við verðum auðvitað að hugsa til framtíðar, ekki síst þegar kemur að krabbameinum, því að við vitum að þeim mun fjölga sem að verða með krabbamein af því að við erum að eldast og Guð sé þökk lifum lengur og betur með krabbamein. Þannig að við verðum að bregðast við með því að nýta forvarnir og snemgreiningar og slíkt sem allra best. En mér finnst þetta auðvitað svona yfirþyrmandi verkefni að takast á við en aðalmálið finnst mér að byrja og svo veit ég að verkefni mun vaxa fram en þetta mun ekki gerast yfir nótt. En ég segi alltaf hálfnaði verk þá hafið og við tökum þetta skref fyrir skref. Nú framundan líka vinna sem tengd við aðgerðir úr nýrri krabbameinsáætlun sem var samþykkt sem þingsályktun á Alþingi í júní og það var mjög ánægjulegt að mæla fyrir henni og finna velvild og jákvæðni allra þingmanna. Og núna þessa dagana þá verið að skipa sérstakt krabbameinsráð sem að mun fylgja eftir innleiðingu á þessari áætlun. Og ein af aðgerðunum einmitt skilgreining áhættuskimana og fyrirkomulag þeirra. Með því að tryggja þetta reglulega og markvissa eftirlit eins og fram hefur komið þá getum við greint sjúkdóma fyrr, aukið lífslíkur og jafnvel komið í veg fyrir sjúkdómsmyndun með áhættuminnkandi aðgerðum en slíkar aðgerðir nú þegar á samningi Sjúkratrygginga Íslands. Það samt þannig að það mikil innviðaskuld í heilbrigðisþjónustu, í húsnæði og viðhaldi þess, í mönnun, í tækjum og í rafrænum kerfum og þetta endurspeglast skýrlega í bið sem hefur myndast eftir geislameðferð krabbameina og þar hefði að mínu mati þurft að bregðast við mörgum árum fyrr. Ég legg ofuráherslu á að hér verði unnið hratt og örugglega að úrbótum bæði til skemmri en líka til lengri tíma en við munum horfa fram til ársins 2050 og við erum búin að fá tillögur frá hópi sem vann fyrst og fremst að lausnum til skemmri tíma og síðan annar hópur sem að tengist þá uppbyggingu og byggingum á hringbraut að störfum. Honum ætlað að skilgreina til dæmis endurskilgreina þörf fyrir legurými því að núna erum við orðin jafnmörg hér hjá þessari þjóð og spár gerðu ráð fyrir að yrðu 2040 þannig að það svo margt sem þarf að endurskoða. Við ætlum líka að skoða hvernig eigi að nota eins og Landakot og Borgarspítala en ég beðið þennan hóp, þennan framtíðarhóp að setja í forgang hvernig við ætlum að skipa krabbameinsþjónustu til framtíðar. Þetta kostar auðvitað allt peninga og það stöðug samkeppni þá og nú síðast frá öryggis- og varnarmálum, bara því miður þurfum við að huga því líka. En sumt, og það alltaf þannig að sumt höfum við ekki efni á að gera en sumt höfum við ekki efni á að gera ekki. Og uppbygging þjónustu vegna krabbameina að sjálfsögðu dæmi hið síðarnefnda. En kæru fundagestir, við stöndum frammi fyrir áskorunum en líka tækifærum í þjónustunni. Ég mun vinna áfram með Brakkasamtökunum, Landspítala og öðrum lykilaðilum að því að byggja upp góða og skilvirka þjónustu við þá einstaklinga sem á því þurfa að halda og ég veit svo sannarlega að það ýmis sóknarfæri til að gera betur. En verkefnin til að vinna þau. Mín bíða mitt verkefni í dag þannig að ég get á ekki tök á að sitja hérna með ykkur og bara öfunda ykkur af því að fá að hlýða á þessa frábæru dagskrá en ég mun horfa á upptökuna leið og færi gefst. Þannig ég segi bara njótiði ráðstefnunnar, góðar stundir.
Takk kærlega fyrir þetta Alma og það er áhugavert og gott að fylgjast með því sem framundan er.